Tekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi mukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho iminsi yose kuri iyi mboneshakure ya Hejuru TV. Turabakengurukiye cane ko mukurikira ibivugwa irya nino mu bisata bigiye bitandukanye tuba twabateguriye. Hari amakuru menshi tubategurira mu gisata ca politike, hagati y'akazi na muntu, ubutungane, bivugwa mu mubano, bivugwa mu mutekano, bivugwa n'abategetsi batandukanye hamwe n'ibikorwa nabo, ingingo n'amatangazo bigenewe abene gihugu, tutibagiye kandi n'ayandi makuru menshi tuba twatorejwe n'amasoko yacu dufise irya nino. Hari nibiva ku mbuga ngurukana bumenyi n'ibimenyesha makuru bigiye bitandukanye. N'umwanya rero tubazaniye mu byinshi bigiye bitandukanye mugiye gukurikira ku mpinduka zakozwe n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye nyuma y'imyaka 2 n'amezi 3. Vestine Nahimana yarahagarariye urwego rujerwe gucungera amaradiyo n'ibimenyesha makuru CNC, yaraye rero asubirijwe na Esperance Ndayizeye yahora serukira Uburundi mu gihugu ca Slovenia. Bikaba byarabaye rero ku itariki ya 28 Ruheshi 2024. Ivyo rero biri mu rwandiko rw'umukuru w'igihugu rwasohotse kuri uyo munsi nyene. Muri aya makuru tugiye kwibanda ku vyaranze intwaro ya Vestine Nahimana, dore ko habayemwo ibintu bigiye bitanye byo gucinyiza abamenyesha makuru. Hari ibimenyesha makuru bimwe bimwe vyagiye birahagarikwa, hari indirimbo z'abahanzi canke baririmbyi bagiye batandukanye bagiye bahagarikwa mu gihugu c'u Burundi, ariko kandi bikaba bibaye mu gihe abamenyesha makuru bimenyesha makuru bigiye bitandukanye cane iwacu bakaba rero bari babangamiwe n'ingingo n'ubundi zafatwa n'uwo yarahora arongoye CNC ni Vestine Nahimana. Nimuze gucikwa rero, abantu benshi rero bamwibukira ku kabaye kuko hari umuturiste yari aje mu gihugu c'u Burundi yitwa Kino Yves, ndetse uwo yarajejwe CNC akaba rero yaravuze ko bitemerewe gufata amasanamu. Rero yarabangamiwe cyane n'abapolisi mu gihe ashika mu Burundi avuye mu gihugu c'u Rwanda, ariko kandi yari iri muri tour yo kuzenguruka ibihugu bigiye bitandukanye irya nino muri Afrika. Mu gihe rero yageze mu gihugu c'u Burundi yarabangamiwe cyane, dore ko ibikoresho vyiwe vyoba vyarafashwe, ndetse mu nyuma akaba baratangaje ko ata muntu n'umwe aturutse mu mahanga yemerewe gufata amasanamu mu gihugu c'u Burundi. Fyona kuri subscribe canke sabone yindi mbonesha kure ya Hejuru TV, turabahaye ekaze. Ambasaderi Esperance Ndayizeye heruka kugenwa kuwa 28 ukwezi kwa gatandatu 2024 n'itegeko ry'umukuru w'igihugu kuba umwe mu bagize inama y'igihugu ijejwe kugenzura kibimenyesha makuru bikora mu Burundi CNC. Esperance Ndayizeye akaba yagenwe kugira asubirira Ambasaderi Vestine Nahimana yari yagenwe muri ayo mabanga kuwa gatatu Ntwarante 2022, maze rero agatangura amabanga yo kurongora urwo rwego ku 9 Ntwarante 2022 nyuma yo kwemezwa n'inama ya bose. Bamwe rero bakurikira hafi bijanye no kumenyesha makuru hamwe n'ibimenyesha makuru bakabona ko yagenwe mushasha ashobora kubara nawe inama ya bose kigo CNC hava itora ngarongoye urwo rwego. Byabaye rero nuko muri CNC bagiye baratangaza ko atandirimbo bagiye barahagarika, ariko ku rundi ruhande akaba rero harahagaritswe indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye. Kubwa Vestine Nahimana ibinyamakuru yindwi byarahagaritswe na CNC, ibindi navyo biragabishwa. Ivyo ni ibinyamakuru nka Ihuriro TV, We Leaders, Showa Business TV, ari Business Time byarahagaritswe kubera ko ngumenga ntibikibaho, ngo ntaco bifise biriko biravuga cane biriko birakora. Nico gero ntivyamenyekanye ko byabuza bakozi canke ivyo bariko barakora, nkuko rero byashikirijwe n'uwahora arongoye ikigo CNC Vestine Nahimana kwa 20 Nyakanga 2023. Mbere rero hariho hasozerwa inama yatanguye ku itariki ya 19 Nyakanga 2023. Ico rero CNC akaba yarasavye ibinyamakuru vyandika gutanga raporo ku makuru bitanga, kuko ngo hari ibinyamakuru bimwe bimwe vyari bisigaye bitakora nkuko vyategerezwa, nkuko rero yagiye arabishikiriza. Urwo rwego rw'igihugu rero rujejwe kumenyesha amakuru mu Burundi CNC barongoye na Vestine Nahimana barafashe rero ingingo yo guhagarika ibimenyesha amakuru bitatu, ariko n'abaririmbyi bamwe bakaba baridoze bivanye nuko agiye haratangwa listi y'indirimbo zitari zirekuriwe kuvuzwa mu Burundi. Ico gihe rero bikaba byarabaye ku itariki
2023 hamwe na 2024 mu mwaka uheze w'ibihumbi 2023 mu kwezi kwa kane. Ku rutonde rw'izo ndirimbo rero rukaba rwaratangajwe n'uwo yahora arongoye CNC Ambassadeur Vestine Nahimana, ndetse icagaragaye nuko hari indirimbo zigiye zitandukanye zagiye zirahagarikwa, ariko kandi sivyo gusa kuko no mu caranze intwaro ya Vestine Nahimana hari abamenyesha makuru bagiye barafatwa bivanye nuko bariko baratohoza amakuru mu bice bitandukanye bigize igihugu c'u Burundi. Bantu rero boba biteze vyinshi kuri uyo mwambasaderi mushasha, ubwo yari arongoye ambasade y'u Burundi muri Slovenia, niwe yahora rero aserukira Burundi mu gihugu ca Slovenia, bakifuza ko rero hoba ari icokorwa. Ikinyamakuru Burunga rero kivuga ko amaraso mashasha mu rwego rw'igihugu rujejwe kugenzura ibimenyesha makuru, Ambassadeur Esperance Ndayizeye yari wasubiriye Vestine Nahimana kugira abe mwe mu bagize inama nshingwa bikorwa ya CNC, urwego rw'igihugu rujejwe kuraba ingene ibimenyesha makuru birikora. Uwo mukenyezi Esperance Ndayizeye akaba yizewe kuba umwe mu bagize iyo nama nshingwa bikorwa, asanzwe afise n'ubumenyi mu bijanye no gutumatumana kweka no mu migenderanire birindi, kuko kuva muri 2019 yaserukiye Burundi mu bihugu bitandukanye birimo Chypre, Hongria, Slovenia, Serbia, Malte, Croatia ndetse n'Ubutaliyano. Vestine Nahimana rero akaba asubiriwe akaba yaramutswa CNC kuva ku igenekezo rya 9 ukwezi kwa gatatu 2022 aho yatowe nyuma y'igihe gito yagenwe nkugi inama nshingwa bikorwa kwigenekezo rya gatatu kwezi kwa gatatu 2022. Vestine Nahimana ni bwa mbere yatwara n'urwego kuko yarutwaye hagati y'umwaka 2007 n'uwa 2010. Akaba rero yari umukenyezi umwe rudende yari amaze kwizerwa ngo arongore CNC kuva yaba mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 992. Bimwe mu byamuranze muri manda jejwe Nahimana yashize imbere inyifata ibereye ikwiye kuranga ubumenyesha makuru cyane cyane imyambaro, gushira imbere akarangamutima k'ubwuga no kumenyesha amakuru. Akaba kandi ngo yarafashanije nabo bakorana muri urwo rwego yahagaritse indirimbo zitari nke zari zifise ubutumwa butajaye n'imico n'imigenzo by'abarundi zavuzwa ku maradiyo amwe, ariko n'abamenyesha amakuru bakaba bari babangamiwe kuri manda yiwe. Benshi rero biteze ko hari igishobora guhinduka kuri iyi manda y'uyu musubiriye. Reka tuve kuri izo mpinduka. Mu kinyamakuru Bonesha FM bandika ko umukuru w'igihugu ngo nawe ngo yarakwiye guhana watumye igitoro kitaboneka. Ibyo rero bikaba bitangazwa n'umugambwe CDP. Ubabazwa rero no kubona umukuru w'igihugu azi umutegetsi atuma igihugu c'u Burundi kibura igitoro hanyuma ntamuhane canke nkamufatira ingingo yisunza amategeko. Kavuga ko rero yamugiriye ikigongwe kandi atazomwirukana ako kazi. Niseti niyo nkuru harongoye uwo mugambwe akavuga ko abantu bafise ingeso nk'iyo bakwiye gutuzwa no kugwagwa mu gihugu, kandi ko amajambo yavuze ko uwo mutegetsi bazobana banajane ari ibintu bidatahuritse binateye n'ubwoba kuko umengo hari umugambi wishije atashatse gushira ahabona. Niyo nkuru rero akababazwa kandi no kubona umukuru w'igihugu yaratanze ikigongwe ku muntu atuma abarundi baba makubana ari ryari umuntu yibitunga ry'igihugu. Niyo nkuru rero akaba yaramenyesheje ko ijambo ry'umukuru w'igihugu ryamubabaje, akizera ko rero azohava avuga n'irindi rihumuriza nkuko rero abitangaza. Reka rero tubagezeho n'izindi nkuru zigiye zitandukanye kubiriko biravugwa. Gusa tubateguze ko muri uyu mugoroba tuza kubagezaho amakuru y'abashitsi iteka bariko bagendera Burundi kubera umunsi w'ejo wikwikukira Burundi rero buzaba buriko burizihiza. Reka rero tubabwire ko mu Kayanza naho hibonekeje abantu basega mu gisagara ca Kayanza bagizwe n'abana hamwe n'abakuze, basanga cane cane imbere y'inzu z'ubudandarizo bw'imfungurwa canke ku isoko nkuru ya Kayanza mu gihe iba yaremye. Bamwe rero mu bana sega bakemeza ko babihisemwo kubera ubukene mu miryango yabo, bagasigura ko baba bashaka ayo gusahiriza. Leo niyo mwungere yize ibijanye n'inyifato n'imibana, akabona ko umwana akuze yasegerereza adashobora gutera imbere no muri kazoza, yongera ko bituma
ateza ingorane mu kibano iyo atanguye kuza ariba. Kubwiwe abana basiga bivuye ku mvo nyinshi, ariko abakuze hari abatinya gukora ngo baruhe, akabasabira leta ko yobakura mw'ibarabara bakiga n'ibikorwa vyobateza imbere. Musitanteri wa komine Kayanza shikiriza ko yaba ku bakuze canke abana ingeso yo gusega iva ku gushaka kubaho utarushe. Kuvyivyo rero ko Defroi Niyoniziga akavuga ko agiye kubisekeza ryo kubegeranya bakajanwa ku mitumba bavuga kugira ngo bashirwe mu bikorwa vy'iterambere. Akabona ko rero igihugu kitotera imbere hari abashaka kubaho badakora batunzwe no gusegerereza. Nako kandi ikinyamakuru Radio Televiziyo Isanganiro candika ko amakaritsiye amwemwe nka Mugomere na Iteba yo mu gisagara ca Rumonge yaramiwe n'ibihumuka biguma vyaguka. Hari n'abahoze rero hahoze ibarabara ngo hari ikimanga, mbega rero bakavuga ko n'utugunira tw'imisenyi bari bahisemwo twasenyutse. Mwe muri bo rero akaba yamenyesheje ko aherutse gukorerayo umwana arakomereka cane, akaba basaba rero ababijejwe gutabara mu maguru masha. Umwe rero mu bajejwe intwaro ku Mugomere akaba ashikiriza ko ikibazo bagishikirije barinde rero inyishu. Musitanteri wa komine Rumonge rero agasigura ko bisaba uburyo bwinshi. Augustin Minani akaba yemera ariko ko mu kurindira ko ababifitiye ubushobozi bagira ico bakoze hagiye kuhashika ari kumwe nabo mu kigo Oboha kijejwe inyubako barabe n'imiburiburi bohagarika ko ivyo bihomoka bibandanya kwaguka. Tukabandanya rero n'ayandi makuru avugwa cane. Leta y'u Burundi kavuga ko igikorwa cyo kwegeranya umwimbu w'ibigori kidashobora guhabwa bikorera utwabo kuko ngo batitaho inyungu z'abarimyi. Mushikiranganje w'uburimyi kabasigura ko bashaka inyungu zihuta ariko ntibibuke urguya umurimyi yabize. Prosper Dodiko yabivugiye mu kiganiro c'abashikiranganje ku wa gatanu ku mugwa mukuru w'intara ya Makamba. Mushikiranganje Dodiko yemeza ko ata muntu n'umwe yiyumvira ayo ikiro gitwara umurimyi iyo bariko barabagurira umwimbu. Kubwiwe na Jesa itaraza abadandaza rero ntibatinya kugura ikiro c'ibigori amafaranga amajana 3 gushika no ku majana 5. Agashikiriza ko rero yaba abikorera twabo bahiriza ibiciro biba vyashinzwe na Jesa ntiba ngo ikwiriye no kugura umwimbu nkuko babitangaza. Mu yandi rero avugwa cane mu kinyamakuru magazine Jimbere nabo bandika ko Evariste Ndayishimiye ariko arakira abashitsi ku kirimba c'umukuru w'igihugu. Tukaza rero kubibagezaho mu nkuru tuza kuba tunganiriza mu masaha ari imbere. Reka rero tuhereze kuri aya makuru y'inkino aho Aigle Noir FC kabaye iratahukanye rero nkuru nziza kape ya mbere inshuro ya kanye y'iryo rihiganwa munsi w'ejo rero wa 29 ruheshi 2024 no haba umukino rwa nyuma rw'ihiganwa nkuru nziza cup rifashwe mu mugongo n'ishyirahamwe Limitere. Umugwi wa Aigle Noir niwo rero watahukanye igikombe mu gutsinda ibitsindo 3-0 umugwi AFB Alhambra waje uva mu gihugu ca Espagne. Umugwi wa Aigle Noir rero ukaba waciye uhabwa n'igikombe hamwe n'ibasha ry'imiliyoni 15 z'amarundi. Alhambra nawe uhabwa miliyoni 10 z'amarundi. Ivyo birori bikaba vyaritabwe n'icegera c'umukuru w'igihugu Prosper Bazombanza, muryango wa nyakwigendera Pierre Nkurunziza, abashikiranganje urongoye Limitere mu Burundi hamwe n'abandi ba arongozi. Naha duhereje aya makuru twari twabatunganyirije kandi tukabagezaho muri uyu mwanya. Mbasabe kugira ngo ntimuze gucikwa n'ibindi bigiye bitandukanye tuza kubagezaho mu masaha ari imbere. Iyi ni imbonesha kuri Hejuru TV, fyonda kuri subscribe canke sabone niba utari wafyondako, ibuke no kubisangiza bagenzabe. Ani bahezagire.